Sgrym yn fan hyn felly i Pen-y-bont sy'n herio Cwins Caerfyrddin. Pen-y-bont ar hyn o bryd yn y 9fed safle. Y Cwins yn gobeithio dal i fyny gydag Abertawe. Sgrym yn troi lli, cic gosb yw hi. I Pen-y-bont a chyfle i Luke Price anelu am y pist ar ôl 20 munud o'r gêm hon. Price yn cymryd ei amser a mae honne yn gywir rhwng y pist. Pwyntiau cynta'r gêm yn mynd i Pen-y-bont. Tafliad yn fan hyn a'r capten Sean Evans yn ei thaflu hi'n rhy hir i Tyler Olding. Cyfle i Pen-y-bont taflu ymosodiad ei hun yn fan hyn. Cameron Ellis gyda'r bêl, y gic dros y top. Sut mae hon yn adlamu? Yn ffafriol i Cameron Ellis sy'n croesi ac ar ôl dryswch yn y cefn i David Waters, Pen-y-bont sy'n cael cais cyntaf y gêm. Ail hanner yma yn y parc a Caerfyrddin ar ei hôl hi o 10 pwynt. Mae angen i'r tîm cartref daro nôl yn fan hyn. Hyfryd gan Gabe MacDonald, y gic dros y top gan Eilir George. George yn ei chasglu hi. Mae Ed Howley yno i dynnu'r cefnwr i'r tir. Y bêl yno i'r Cwins. Yn bylchu'n effeithiol. Mae Jack Howells a cais cyntaf o'r gêm i'r Cwins. A maen nhw nôl o fewn 5 pwynt. Triphwynt yn gwahaniaethu'r ddau dîm ar hyn o bryd wrth i'r Cwins edrych i ymosod unwaith eto. Braich y dyfarnwr allan y fan hyn, felly sgwni be wnaeth y Cwins. Metr i fewn i'r 2 ar 20, y bêl chydig yn isel y tro yma. Yn darganfod y capten, Sean Evans yn y diwedd. Pen-y-bont yn neud yn dda i ddwyn y bêl, honna'n mynd ymlaen. Ond fe ddawn i'n ôl am y gic gosb. Ifan Davies i ddod ar gêm yn gyfartal. A'r sgôr wedi unioni, 10-1. Pen-y-bont yn edrych am ei sgôr cyntaf nhw o'r ail hanner. Rhyw 10 metr ar y mwyaf sy'n rhwngddyn nhw a'r gwyngalch. Price yn gweld gwagle, y gic wedi wanelu tuag at Cameron Ellis wedi croesi unwaith, ond y bêl yn rhydd. Thomas Williams, a mae Williams gyda'r cyflymder i fynd heibio Luke Price. A dos neb gartref i Pen-y-bont. Cais rhwydd i Thomas Williams a Cwins Caerfyrddin. Wel, maen nhw'n mynd i fynd ar y blaen am y tro cyntaf yn y gêm. Trosgais sy'n rhwng Cwins Caerfyrddin a Pen-y-bont. 2 funud i fynd ar y cloc wrth i Wilkins daflu hi allan tuag at Macaulay Rowley. Yn cael ei daclo gan David Waters. Pen-y-bont yn ymosod yn y 2 ar 20 eto. Cowan, yr eilydd, yn cario. Ar y linell hyfryd, mae'r eilydd o fachwr. Corey Lewis yn croesi. A mae yna gyfle i Pen-y-bont ddod ar gêm nôl yn gyfartal. Wilkins gyda'r gic rwydd syth rhwng y pist. Mae'r sgôr yn lefel. Dim digon o amser i naill dîm na'r llall gael pwynt i ennill y gêm. Ond gêm gyfartal yw hi yma yn y parc rhwng Cwins Caerfyrddin a Pen-y-bont, 17 pwynt yr un. I'm never going to say it's a fair result because I thought we'd done a lot more in that game to win it than what we forced Carmarthen Quins to do to win it. But look, they took their opportunity when we went for a crossfield kick and went the length of the pitch. And credit where it's due, we knew it was going to be a tough ask coming down here today, so really proud of the effort and the fight, especially for the boys to come back. We come down here multiple times into the 22 when we were behind, and we always kept that belief, and the discipline to go multi-phase at the end there to score was really good, and I'm glad they scored under the post and off from the corner, if I'm honest. It was a frustrating game, really disappointed. We were slow and sluggish in the first half, didn't really get going. We had enough chances in the first probably 20 minutes to win the game. Look at the scoreboard now, but we left them out there, and we came in at half time and refocused a bit, came out really well in the second half and scored straight away like we wanted to. And again, got in front and then stopped playing again. And so, yeah, let Bridgend back into the game, so really frustrating today and disappointed.